Matu, Karai Kasang kawn bai shaman ya majaw mung, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai lam re ngu i, n dut n dang hkawm sa lu na matu, tsawra myit hte mari ya ai nawku hpung masha ni hpe kalang mi bai chyeju dum ai lam kahtap tsun yu hku re ngu. Ya, mayat anhte shana ra ai gaw, anhte ningtau amu madu ma, ningbaw wa ma, lang hte lang tsun sai i, anhte du na ra ai bat, Indiana nawku hpung masha ni a nawku dingshawn hte shi ninghpring chyeju shakawn re, ya anhte yawng sa du ga i, kadai mung n ngam ta ga, 6 ya shani sa lawm i, laban ya shani matut lawm ni mung, dai gaw yup na mai lawm ai, ndai gaw mung anhte nawku ai lam nga na re ngu, dai majaw n law htum, 6 ya shani sha gaw anhte yawng wu wu di di re na, sa du n-gun jaw ga ngu nna mung, kalang mi bai yawng hpe lajin yu hku re ngu, grai chyeju kaba sai. Dai ni wa anhte yawng chye ai hte maren, 55 lang na KBC Chyum Jawng nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, laksan mungga mung nga ai, anhte Facebook ntsa gaw, hti mung mai hti ai, mana kaw na gaw, mungga ka ai, sara num nan, shi nan mungga htawn ai nga ai re majaw, mungga hpe i online ntsa gaw madat la ga. Dai ni na mungga hpe gaw, nye na matut manoi rai nga ai pru mat wa ai laika hpe matut na re, pru mat wa ai laika daw kaba 25, daw kaba 26, kaji 1 kaw na 7 kaw mahta re nna, kabrat nga ai Karai Kasang a chyeju ngu ai ga baw hte anhte jawm myit yu ga, ngu na kalang mi bai lajin yu hku re ngu. Ya du na ra ai bat, anhte n nga ai ya hpang na du na ra ai bat gaw, kawa nhtoi rai nga ai, ngu yang hpang shatum na bat kaw gaw, anhte kanoi laning mi jan lahkawng ning i bat jahku htawm nat wa ai, pru mat wa ai laika hpang shatum rai na re ngu, daw kaba 36 kaw na 40 du hkra rai na re, tau hti da mayu ni, tau na hti da ga, ngu nna mung, kalang mi bai jin ai re ngu, ya anhte pru mat wa ai laika hpe yu ai shaloi, bat jahku, bat jahku, bat jahku, Sina bum lagaw kaw byin ai lam ni hpe anhte mu lu re. Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, laning mi tup Israel myu sha ni Sina bum lagaw kaw nga ai. Gara ahkying ten du hkra nga ai i, nga ai, anhte Chyum laika hpe hti yu ai shaloi, Jaw Jau laika htaw Bu Hkawm laika du hkra, Sina bum lagaw kaw Karai Kasang Mawshe kaw na Israel myu sha ni hpe matsun maraw ai lam ni hpe mu lu ai i. Sum hpe gara hku gap na, sum hta gara hku nawku daw jau ra ai, ngu ai lam ni hpe akri akrai Karai Kasang sharin ai, i, instruction jaw ai ga rai nga ai. I dai pyaw ya, dai bat daw kaba 35, daw kaba 36, 1 kaw na 7 hpe yu ai shaloi, sum hpe gap na matu Karai Kasang sharin sai. Ya, dai bat hta gaw, ndai sum hta ra kadawn nga ai arai ni hpe jahkrum ai lam hpe ndai daw kaba ni hta mu lu ai hku re ngu i. Ya ndai sum gap ai lam i, matut na Israel myu sha ni a nga sat nga sa i, amyu kaba tai wa na, Hkanan mung de shang na, ngu ai lam ni hpe yu mat wa ai shaloi, Karai Kasang a amu galaw ai lam hpe anhte lam masum hku na i, ginchyum hku na mu lu. Dai gaw hpa rai i nga yang, Karai Kasang gaw shi galaw ai amu ni mahkra ntsa hta shawng nnan masing jahkrat ai. Gara hku galaw na ngu ai blueprint i shawng jahkrat ai. Ngut ai hpang, ra kadawn ai arung arai ni hpe mahkawng ai, hkum ai nga hte bungli ni hpe hpang ai, ngu ai daw masum hpe mu lu. Karai Kasang gaw majoi ya myit lu, ya galaw ai n rai nga. Ya dai majaw, dai lai len hte maren dai ni anhte nawku hpung ni mung, ya myit lu, ya rawt galaw dai n re. I laban shani anhte shani shagu nawku ai program kaw mung dai rai nga, yawng ka jahkrat da. Lapran kaw shang wa ngu n nga. Hpa majaw, hkyen lajang da ai lam rai nga. Hkyen lajang da ai lam rai. Karai Kasang a hkyen lajang da ai lam, gade hkum tsup ai ngu ai hpe ya anhte daw kaba langai hpang langai, langai hpang langai hkaja mat wa ai lam hta mu lu. Ya anhte Chyum laika gaw hti yu shaloi mung Karai Kasang hkaja lam hpe anhte mu lu. Karai Kasang gaw hpan ai kaw na, masha hpe n hpan shi kaw na, masha a ra kadawn nga ai lam ni mahkra hpe shawng hpan ngut ai hpang she, Karai masha hpe hpan ai, masha a matu hkyen lajang da ai lam rai nga. Dai hte maren sha, Israel myu sha ni Israel amyu ngu n mying shi ai kaw na, taw Abraham prat kaw na, Israel myu sha ni a matu lamu ga hpe san da chyalu re, hkyen lajang da ai lam rai nga. Ya, ndai Chyum laika kaw mung, ya Israel myu sha ni amyu kaba tai na re, i mungdan hpe up na re, amyu kaba tai wa na, mungdan langai hku na, rawt jat ngang grin wa na matu mung, ya ndai gaw da tara rai nga, gaw da ai tara hpe Karai Kasang hkyen lajang da ai lam rai nga. Chyum laika gaw anhte hti wa shaloi, Meshia pru wa na, du wa na ngu ai hpe shaning 4000 tau nna Karai Kasang hkyen lajang tsun ai hpe mu lu ai. Tsun mayu u ga gaw, i, dai ni Karai Kasang a amu galaw ai lam gaw, tau nna hkyen lajang ai lam, lailen rai nga ai, ngu i. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ni, ba jahku na matu anhte tau na hkyen ai, shata mi, lani mi na matu anhte hkyen ai. Ya nawku Htingnu lu na, galoi lu na re n chye, rai timung, ya kaw na anhte hkyen ai. I ga, ya anhte shi ninghpring chyeju shakawn hpawng galaw na, lai wa sai lani mi kaw na anhte hkyen ai. Hkyen lajang ai lam rai nga, ndai gaw Karai Kasang a lailen re. Hkyen lajang ai a majaw, Chyum laika gaw yu ai shaloi awng dang ai lam hpe mu lu ai. Hkyen lajang ai a majaw, i, ra kadawn ai lam n nga ai. Jut shagu lam shagu hta kup tsup ai hpe mu lu ai. I, dai majaw, dai pru mat wa ai laika hpe hti yang, i, anhte nawku hpung masha ni hpe shadum nga, Karai Kasang sasana magam bungli, Karai Kasang a lam hta daw jau ai, i, buga hpung ni a galaw ai manawt dingsawt ni yawng gaw, i, hkyen lajang ai, ngu ai gaw grai ahkyak ai ngu hpe mu lu. Yu, Karai Kasang gaw ya sumgap na, i, ya ra kadawn ai lam ni hpe la wa su, ngu nna Mawshe hpe matsun ai. Mawshe mung Israel myu sha ni hpe kalang bai matsun ai. Matsun na bungli galaw hkyen sai rai nga ai. N hkyen shi yang, Karai Kasang shawng nnan Israel myu sha ni hpe shadum ai ga kaba langai nga. Dai gaw hpa i nga, daw kaba 35, daw kaji 1 hpe hti dat ai hte hpa mu lu ai i nga yang gaw, Karai Kasang tsun ai, nanhte hta ya lahkam n htawt shi ai, hpa mung n galaw shi ai, shawng nnan galaw ra ai bungli gaw, kru ya tup nanhte bungli mai galaw ai. Rai timung, sanit ya shani gaw Yehowa a matu ban sa ai nhtoi re majaw, ndai laban shani hta gaw nanhte bungli n mai galaw ai. Laban shani hta bungli galaw ai rai yang gaw, si ai hkrum na re, si ai hkrum na re. Ga kaba rai nga. Dai ni anhte Hkristan ni ngu gaw bungli shakut ai. Shakut ngut nna ban sa ai n re. Ya Karai Kasang tsun yu gaw, bungli n galaw ai shi kaw na chye ra gaw shawng ban sa ra. Ban sa ngut nna bungli dabang de shang ai re. Ya dai ni anhte mungkan masha ni gaw shakut nna lu ai gaw anhte ban sa ai rai nga. Ya anhte Hkristan ni gaw gara kaw ban sa ai? Karai Kasang a chyeju kaw shawng hkring sa la nna, Karai Kasang a n-gun atsam kaw anhte shawng manoi nna galaw ra ai bungli bungsi ni hpe galaw ai, ngu ai lachyum re. Dai majaw, dai ni anhte hpa mi galaw law, shat sha ai kaw na hkawn n sha shi yang, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai ngu gaw, Karai Kasang kaw ap ai, Karai Kasang hpe manoi ai, Karai Kasang hpe n-gun la nna galaw ra ai bungli bungsi ni hpe anhte galaw ai. Israel myu sha ni, nanhte n mai malap ai yaw, ngai kaw shawng ban sa u. Dai majaw, Madu Yesu tsun nga, hkyi ba lit li ai ni ngai kaw hpa sa marit, ngai kaw ban sa la nna bungli ni hpe shachyen mat wa. Dai re. Dai majaw, ban sa ai lam n nga ai, ndai ban sa ai nhtoi hta bungli galaw ai ni gaw, si ai hkrum na re. Bungli galaw ai ni hpe sat kau u n nga ai. Chyum laika si ai hkrum na da. I, lachyum gaw, laban shani ngu gaw Karai Kasang mungga hte n-gun la rai nga. Tinang n-gun atsam, machye machyang mahkra hpe Karai Kasang lata de ap nna, Karai Kasang e, nang gaw nye a shingbyi shara re, ngu nna hkring sa la ai ten re. Laban shani hta de n sa sai nga yang gaw, ya, anhte mungga mung n na sai, mungga n nga yang wenyi n nga ai re majaw, laban shani hta bungli galaw wa gaw hpa si na, asak n si timung, wenyi si ai, dai re. Dai majaw Karai Kasang a san sha tsun ai Israel myu sha ni, nanhte wenyi sasi de sha gaw hpa galaw law, hpa lachyum n ru ai. Nawku Htingnu sum gap timung, dai sum gaw lachyum n rawng ai. Dai majaw sum n gap shi ai rai mahkawng shi yang shawng ngai kaw hpa byin ai, hkring sa mu. Dai lam hpe nanhte n mai malap ai, n mai malap ai, dai rai nga. Dai majaw dai ni anhte kru ya shani mi tup bungli galaw na laban shani hkring sa n re. Laban shani hta Karai Kasang kaw na n-gun atsam la na kru ya tup anhte bungli shachyen shaja ai lam re, sha ai. Dai majaw, dai ni anhte laban shani hta mahkawn, i Karai Kasang a mungga hte n-gun la ai, ya du na kru ya tup, bungli shakut ai. Yak hkak ai lam hpe anhte tawt la ai, pat ta ai lam hpe anhte adawt je kau ai. Hpa majaw, mungga n-gun hte sa na matu Karai Kasang gaw Israel amyu sha ni hpe shadum nga ai, shadum nga. Karai Kasang matut tsun ai daw kaji 4 kaw hti ai shaloi, shawng nnan Karai Kasang sum gap na, nawku htingnu i dai prat na ga de tsun ga ai. Gap na matu Karai Kasang tsun ai, ndai lam gaw da Mawshe hpe tsun nga. Mawshe gaw Karai Kasang tsun ai hpe Israel amyu sha ni hpe bai tsun dan ai ga, hpa tsun ai i nga ya, da ndai gaw da Yehowa hkang dat ai ga rai nga ai. Yehowa hkang dat ai ga, hpa re i nga, sum gap u, ngu ai ga rai nga. Nawku jawng gap u, ngu ai lachyum re. Dai ni anhte nawku htingnu gap ai ngu gaw, masha tinang grai tinang myit la na galaw ai bungli n re. Karai Kasang a planning, Karai Kasang galaw shangun na galaw ai lam re ai hpe anhte asan sha chye ra. Shing n rai, dai ni anhte law malawng i, anhte Facebook hkan e dai ni nawku htingnu n ra ai, nawku htingnu gaw a laga re ai ngu ai, tsun ai ni law law nga ai, ndai gaw yawng ai ni masha ni mung law law nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nawku htingnu ngu gaw Karai Kasang shi nan hkyen lajang nna gaw gap shangun ai shara re ngu Chyum laika gaw asan sha mu. Dai sha i, Karai Kasang gaw da hkang da ai, ndai nawku htingnu gap na matu da, Yehowa a matu kumhpaw kumhpa lahkawn la mu, nga nna tsun ai hte maren, Mawshe Israel amyu sha ni kaw na kumhpaw kumhpa lahkawn na matu matsun ai. Dai ni anhte nawku htingnu gap ai shaloi, alu ni hta ai, buga hpung a ningbaw ni, amu madu ni, hpung up ni nyan la na, alu hta n rai nga ai. Karai Kasang matsun ai lam re, Karai Kasang matsun ai lam re. Lachyum gaw nawku htingnu galaw ai lam hta, buga hpung a ningbaw wa gumhpraw grai lu ai, ngai grai gap kau na, Karai Kasang n ra, yawng lawm ra ai, yawng na alu kahkyin nna nye a sum hpe gap ra ai, Karai Kasang matsun ai lam hpe dai kaw mu. Dai hpe yu ai shaloi, i, Karai Kasang gaw nawku htingnu gap na mung matsun ai, nawku htingnu hpe shi a n-gun atsam hte n lu gap ai i, she lu gap law. Hpa majaw masha kaw na rai naw mahkawng ra ai, ga san nga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte asan sha chye na lam nga. Karai Kasang gaw hpan da ai arung rai ni mahkra ntsa hta yaw shada lam nga. Dai ni anhte masha hpe hpan da ai shaloi mung, yaw shada lam nga, majoi hpan da n rai nga. Hpa majaw hpan ai, npawt nhpang laika gaw anhte hti yu shaloi chye. Asan sha Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu re. Dai majaw anhte npawt nhpang laika kaw na htaw, shingran laika ngut ai du hkra hti yu. Mungkan ga ntsa Karai Kasang galaw ai bungli mahkra hta, masha hpe n jai lang ai sha Karai Kasang bungli n galaw ai. Dai hpe anhte asan sha mu lu. Dai hte maren sha rai, anhte shinggyim masha ni mung, Karai Kasang n lawm yang, hpa mung n lu galaw. Dai rai nga. Dai majaw Karai Kasang gaw hta ai, hta mu, i, hta mu. Dai hte maren Mawshe tsun ai. Mawshe gaw Israel amyu sha ni hpe hpa tsun ai i, nga e, Israel amyu sha ni, Karai Kasang gaw nawku sum gap na matsun sai, ya alu mung hta u nga na tsun sai. Dai majaw, i, nanhte kaw na Chyum laika kaw hti yu yang, yawng lawm ai ja gumhpraw magri kaw na hkawt htaw bai na mun, i, sagu hpyi kaw na hkawt nanhte lu ai, manu hpu ai rai timung, manu n dan ai rai timung, nga ma nga yawng la wa rit. Dai sha i nga sum gap ai nta a matu mung da, i, magap na matu, chyinghka a matu kaw na hkawt htaw, wang shingkang shadaw kaw na, chyinghka grang na matu sumpan kaw na hkawt, nga ma nga, ahkyak ai ma, n ahkyak ai nga, nga ma nga yawng kahkyin wa u. Rai timung da, nanhte kahkyin wa ai aten hta, kam jaw ai myit hte jaw mayu ai ni la sa wa marit, ngu nna Mawshe htet ai. Mawshe htet ai. Nanhte Karai Kasang hpe jaw mayu ai rai yang, dai ni anhte alu hkan hta n rai nga, i, alu hpe anhte hkan kahkyin la ai she re, i, nanhte hta mayu ai hpe anhte gaw hkan hkam la ai lam she re. I, anhte Myen ga hku nga nga, ရန်ပုံငွေ ကောက်တယ် nga, alu gaw ကောက်တယ် nga, alu gaw ခံယူတယ်, i, nanhte awng sharawng ai myit hte bang ai lam hpe buga hpung kaw na hkap la ai dai. Mawshe Israel amyu sha ni hpe tsun ai, nanhte kam yang myit, ngai tsun ai, arung arai ni taw manu dan ai ja kaw na, manu n dan ai nanhte kaw nga ai, i, bainam hpyi, sagu hpyi, bainam mun, nga ai yawng la sa rit. Rai timung, nanhte Karai Kasang hpe kam jaw ai myit hte gaw rai ra ai yaw, ngu na tsun dat ai shaloi, Chyum laika gaw hpa ka ai nga daw kaji 21 gaw Israel myu sha ni gaw da, shaloi da Israela kashu kasha shawa hpung mahkra hte Mawshe, shawa hpung mahkra hte gaw da, Mawshe kaw nna pru wa shajang ma ai. Dai hku tsun dat ai shaloi, maya shawa law law rai nga Israel myu sha ni gaw Mawshe shawng kaw na pru mat wa ai. Mawshe tsun ai ga asan sha rai, la sa marit, ngai gaw n hkan hpyi ai, dai rai nga ai. Nanhte n kam la sa ting mai, i, atik anang hpyi ai lam n re. Rai timung, shawa gaw Mawshe a nsen na na yawng dum nta de wa mat wa ai. Lachyum gaw, dai ni anhte buga hpung a alu mi rai rai, nawku Htingnu a alu mi rai rai, anhte shi ning hpring, chyeju shakawn, i, lang hte lang alu hpe anhte galoi mung na. Rai timung, alu hpe ya hpawt ni galaw dai ni anhte hta n rai nga, tau na anhte n dau ai. Lachyum gaw ya dai ni Mawshe n dau dat ai. Israel myu sha ni na la sai, dum nta wa mat wa ai, ngu gaw, myit na ahkying jaw dat ai ga rai nga ai. Tau na hkyen na ahkying jaw dat ai lam re. Dai hte maren sha re, Israel myu sha ni shanhte dinghkrai mung, myit na aten la ai, hkyen na aten la ai lam re. Dai majaw Israel myu sha ni langai hpang myit dai, ngai Karai Kasang hpe jaw mayu ai kun, n jaw mayu ai kun, dum nta wa na asan sha myit la. E, jaw mayu ai, myit pru wa. E, rai sa, jaw mayu ai myit pru wa, ngai kaw nga ai kaw na, ngai gara hpe jaw na kun? Ja hpe jaw na kun, gumhpraw hpe jaw na kun? Chyingdai nta gaw ja gumhpraw n nga ai, i, sagu hpyi sha nga ai, sagu hpyi jaw na kun? Jaw na hpe dawdan ra. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun ai, nanhte myit da da ai hte maren jaw mu, nga dai re. Dai ni anhte alu ngu gaw, hkam la na matu anhte n dau ai masha mung, jaw ai masha mung, atsawm sha myit ra. Ngai kaja wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte jaw ai re kun? E, jaw ai shaloi mung, ngai kaja wa ngai dang di ai kaw na, manu ai kumhpaw kumhpa aja gumhpraw hpe jaw ai re kun? N dang n la jaw ai mung, masha gaw jaw mayu ai sha nga rai nga i? Nga ai gaw lak mi, jaw mayu gaw hkying mi, hkoi na jaw ai ngu mung, alu n rai nga. Dai majaw, jaw na matu myit hpe atsawm myit ra ai zawn, jaw na hpa hpe jaw na ngu ai hpe mung, dawdan ra ai, ngu hpe dai gaw ngu lu. Dai hku tsun dat ai shaloi da, daw kaji 21 gaw hpa tsun ai i nga, tinang myit hta katu ai masha da, kam jaw ai myit hte jaw na myit rawng ai ni da, kaji 22 gaw, kam jaw ai shawang myit rawng ai numsha lasha ni yawng, 26, kaji 26 gaw, hpaji maka rawng ai hte, tinang myit katu ai numsha ni nlang hte gaw da, Yehowa hpe shawang myit kumhpa sa sak jaw mu ai. Israel masha ni yawng nta wa marat wa, atsawm myit yu ai, bai na nhtang wa ai, jaw mayu ai myit katu ai ni. Taw num kaw na, ma kaw na masha kaba, num la, tsun yu ga gaw yawng lawm ai ngu ai lachyum rai nga. Awng sharawng ai myit hte Yehowa a matu kumhpa ni hpe la sa ai, la sa ai. Ya dai ni anhte alu ngu gaw, Karai Kasang ra sharawng ai ngu gaw, anhte ja gumhpraw gade bang dat ai ngu hta, i, gara myit masin hte bang dat ai ngu ai hpe, tsawra ai Karai Kasang re. Dai majaw Chyum laika gaw yu ai shaloi, tinang myit katu nna jaw ai, jaw mayu na jaw ai, awng sharawng ai myit hte jaw ai hpe Karai Kasang gaw mu ai. Dai majaw 2 Korinhtu kaba 9 kaji 7 gaw, Karai Kasang gaw da kabu gara ai hpe jaw ai wa hpe tsawra nga ai, nga i. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte laban shani alu mi bang bang, IDP alu mi bang bang, hpa chyeju shakawn alu mi bang bang, dai ni anhte bang ai ngu gaw, ja gumhpraw bang ai n rai nga, anhte asan ja chye na na gaw, myit masin bang ai ngu na anhte chye na ra. Hpa majaw, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai Karai Kasang rai nga ai. Chyum laika gaw dai hku mu. Mawshe tsun dat ai hte maren, Israel myu sha ni yawng sa bang ai da. Sa bang ai gaw da kalang sha i nga, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga. Daw kaba 36 daw kaji 3 gaw hpa tsun ai i nga, jahpaw jagu. Ya na awng sharawng ai myit hte num la, gumgai dingla, mahkra gaw tinang da di aja gumhpraw, aja gumhpraw n lu di ni gaw sagu hpyi, bainam mun yawng la sa nna, jahpaw jagu sa jaw ai. Jahpaw jagu sa jaw ai. Kalang sha ngut mat ai n re. Myit kaw na atsawm dawdan da sai re majaw, jaw mayu ai myit wa i matut manoi byin taw ai. Dai majaw kaba 36 daw kaji 5 kaw na 6 hpe hti yu sai, hpa tsun ai i nga, jaw ai masha nau law ai re majaw da, ndai sumgap ai ni gaw hpa tsun ai i nga, Yehowa hkang da ai hte de galaw law na hta n-ga, jan hkra la sa sai majaw da, Mawshe hpe sa shada, e, ningbaw wa Mawshe e, ya la sa ai kumhpa ni gaw she jan taw sai, anhte lang ra ai hta. Dai majaw Mawshe naw naw shana ya rit, hkum la sa shanu ngu na. Dai majaw Mawshe gaw hpa tsun ai? Hkum bai galaw jan manit ngu nna dap ting hpe shana ai hte amyu masha ni kumhpa la sa ai lam hpe shadim kau wu ai. Dai ni Israel myu sha ni Karai Kasang hpe sumgap na matu la sa ai kumhpa ngu gaw, atik anang hpyi n rai nga, myit masin kaw na pawt pru nna la sa ai re majaw, ra ai hta pyi jan nga ai, she jahkring la ra ai, she jahkring la ra ai. Dai majaw dai hpe yu yang dai ni, anhte myit masin hte daw jau ai, myit masin hte jaw bang ai ngu gaw hkring mat ai lam n nga, myit masin hte jaw bang ai teng yang she jahkring la ra ai. Chyum laika sakse rai nga, Chyum laika sakse. Dai ni anhte, i, program gaw kadai gade bang ai ngu nna, i, ndau jaw ai majaw bang ai, i, shada da, anhte, i, nang gade bang ai, ngai gade bang ai ngu nna, shingjawng nna bang ai, i, dai hpe Karai Kasang ra ai n re. Ngai gaw bang ai, nang gaw n bang ai, i, masha wa hpe n chyu na bang gaw bang, masha wa n bang ai hpe gaw mara mu, dai hpe mung Karai Kasang ra sharawng ai n re. N bang shi kaw na, dai ni anhte myit masin hte atsawm myit yu na, bang na rai hpe mung atsawm dawdan ra ai. Dai rai yang, bang ai chyeju gaw ra ai hta pyi kabrat nga ai. Chyum laika gaw dai hku tsun. Nau law mat sai re majaw da, Mawshe gaw, "E, Israel myu sha ni, nanhte bang ai alu ni naw jahkring da mu, jahkring la ra ai," da. Ndai hpe yu yang, alu bang ai ngu mung prat tup lu bang taw nga na hkum shadu, hkring mat ai aten nga, pat ai aten nga ai, ngu ai lachyum re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte ya putau na matu nawku htingnu alu hta ai ya, shingning hpring na matu anhte chyeju shakawn alu ndau taw nga ai, mali lang na hpung shawa jahpawng a matu anhte i alu, i nanhte kaw na lahkawn ai, bang na matu anhte galoi mung ndau ai ngu gaw, prat tup lu na ahkaw ahkang ngu hkum shadu. Aten du yang, pan mat ai aten du. Bang mayu timung, bang na ahkang n lu ai aten du wa ai. Israel myu sha ni grai naw bang mayu ai, rai timung pan mat sai. Chyum laika gaw Israel myu sha ni kabu na wa mat ai ngu na mung n ka ai. Rai timung, ngai myit yu ai, grai awng sharawng ai myit hte sa bang ai rai majaw, Mawshe wa pan mat sai, nga yang, bang mayu ai Israel myu sha ni grai yawn na re ngu mu mada. Aw, nye a alu wa n lu lawm kau a hka, Karai Kasang a sumgap ai gaw. Ngai la sa ai rai wa, Karai Kasang a sumgap ai gaw n lu jai lang kau a hka, gade yawn na. Dai ni, ya anhte nawku Htingnu a matu mung, anhte ya hpaw da ai, mali lang na hpung shawa 10 lang, lam amyu myu kaw na hpaw da ai. Jaw lu taw nga ai gaw ahkaw ahkang kaba re. Dai ahkaw ahkang hpe mung nanhte prat tup n lu ai. Lu ai aten hta anhte sak jaw ga, ngu ai lachyum hpe anhte Chyum laika kaw mu. Jan mat sai re majaw, jan mat sai re majaw, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, daw kaba 36, kaji 4, 5 gaw, ndai sum hpe woi gap taw nga ai ni da, dai chyoi pra ai nta hta da, daw jau nga ai hpaji rawng ai ni gaw da, Mawshe kaw sa nna, galaw na hta n-ga jan nga sai ngu nna sa tsun ai da. Sa tsun ai majaw, Mawshe jahkring kau rai nga. Ndai hpe yu yang, anhte lam lahkawng hpe mu lu. Ya sum pyi n gap shi ai, gara hku rai na, sa jaw ai arung arai ja gumhpraw gaw jan ai ngu na, sum gap ai hpaji rawng ai ni chye ai, asan sha rai nga. N gap shi kaw na, di hte hkyen lajang da ai, ngu ai sakse re. Sakse re. Dai ni anhte shi ninghpring chyeju shakawn hpawng ngu na, n galaw na kaw na ndai hpawng a matu gade ma na, ngu ai anhte ndau chyalu rai nga. I, hpa majaw, anhte di te kata lam akri akrai anhte hkyen lajang da ai, ngu ai sakse madun ai ga rai. I, dai majaw, dai naw, dai ram naw ra ai, mai shang lawm ai. E, hpring mat wa ai shani gaw shang lawm mayu timung, pan mat sai. Dai rai nga, hkyen lajang da ai, ngu ai sakse hpe mu lu. Nambat langai, nambat lahkawng, woi galaw ai ni a myit san seng ai, Myen hku nga yaw ta jin, dingman ai, dinghpring ai lam hpe mu lu ai. E, kam ai daram jaw mu, i, sum a matu jan taw nga ting, zing da na re, n tsun ai. Myit kaw san seng ai. Hpa majaw jaw bang ai alu ni mahkra gaw, sum hte seng ai alu re majaw, dai hta jan na gaw anhte n hkap la sai. Jan timung, nye a matu mung n re, na a matu mung n re, Karai Kasang a matu mung hpring sai re majaw, n bang ra sai. Woi galaw ai ni myit hta dinghpring ai san seng ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte buga hpung ni, shaning shagu shaning htum yang, ya anhte budget hpung shawa hpe anhte sang lang dan ai. I, hpung shawa kaw na mung n chye na ni hpe akri akrai san ai ngu gaw, dai rai nga. Nawku hpung gaw anhte jaw bang ai alu ni, arung rai ni mahkra gaw, ningbaw wa hte mung n seng ai, hpung up hte mung n seng ai, Karai Kasang hte seng ai lam re ai majaw, jaw bang ai nawku hpung masha ni yawng mung gaja wa Karai Kasang a matu lang ai kun, ngu ai hpe jep na ahkang yawng kaw n nga. Yawng asan apra re nna chye lu na ahkang mung nga ai. Woi galaw ai hpaji rawng ai ni hta, hkring kau u, nga re majaw, hkring kau ai, jaw bang ai ni mung, hkring mat ai, rai hpring ai hpang, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, daw kaba 35 kaji 30 gaw, Karai Kasang gaw da yawng hpe woi awn na matu masha lahkawng hpe lata ai, da. Chyum laika gaw, Bezalila hte Aholiaba ngu ai shadang sha lahkawng hpe lata nna, da, Chyum laika gaw dai gaw asan sha tsun ai. Shan lahkawng a ntsa hta, reng hkyik ai amu galaw chye na matu, da, shan hta Karai Kasang a Wenyi jahpring ya ai hte hpaji maka bang ya ai. Israel myu sha ni wan lahkawng jan nga nga tsun ai. Ndai kaw na marai lahkawng hpe Karai Kasang shaw la nna, Wenyi hte woi awn chye, galaw chye, hpaji nyam byin ya bang ya ai. Anhte ga san san na lam nga. Karai Kasang gaw dai lahkawng hpe sha Wenyi jaw i, hpaji jaw i, nga mai shang lawm taw nga ai ni yawng hpe gaw Wenyi n jaw sai i, hpaji n jaw sai i, Chyum laika hku nga yang. Rai timung ya daw kaba 35 gaw dai hpe tsun yu, n rai nga. Karai Kasang gaw yawng hpe hpaji jaw ai, shang lawm na ni yawng a ntsa, Wenyi n-gun tsam de mung jahpring ya ai, rai timung, yawng a malai woi awn galaw na matu, dai lahkawng hpe ningbaw hku na shatsam ai, ngu ai lachyum re. Dai ni anhte buga hpung gaw woi awn taw nga ai ningbaw ningla ni nga. Shanhte chyu sha buga hpung a lit hpe gun na matu n rai nga. Ya anhte yawng gun ai, anhte yawng shang lawm ai. Rai timung, anhte chye da na gaw ningbaw ningla ni ngu gaw Karai Kasang shatsam da ai, lata da ai ni re ai majaw, lata hkrum ai ni mung Karai Kasang shatsam da ai hpe n gawn n sawn, n mai galaw ai zawn, ningbaw ningla ni a ga hpe mung anhte madat mara ra ai. Chyum laika gaw dai. Marai lahkawng hpe lata ai da. Marai lahkawng woi galaw hku na yawng hkan nang ai, hkan nang ai. Dai rai nga. Dai ni anhte KBC nawku hpung, ginjaw kaw na anhte ginwang wa buga hpung kaw na hkawt, dai masa hpe hkan nang ai. Hpung masha ni yawng a malai bungli galaw na matu, hpung shawa ni yawng a malai bungli galaw na matu, kasa ni hpe Karai Kasang lata la. Kasa ni yawng a malai bai bungli ginchyum hpe galaw na matu, anhte dawdan komiti malawm ni ngu na EC hpe bai Karai Kasang hpa byin ai, lata la. Dai rai nga. Galaw ai chyawm gaw yawng jawm galaw ai yawng shang lawm ai, rai timung, woi awn ai ni hpe Karai Kasang gaw hpa byin ai, lata la ai. Marai lahkawng lata la ai hte maren, Karai Kasang gaw bungli matut galaw mat wa ai. Dai gaw ya daw kaba 35, 36, 1, kaji 1 kaw na 7 hpe hti ai shaloi mu lu ram rai. Ya dai ni ginchyum hku na, Karai Kasang a chyeju gaw, anhte hkam la lu ai chyeju gaw kabrat nga ai, ngu ai shaloi anhte ginchyum hku na chye na na lam langai nga. Daw kaba 36 kaji 7 hpe hti ai shaloi hpa mu ai i nga, ga yan langai lawm ai. Yet hpaji rawng ai woi galaw ni gaw Mawshe hpe hpa sa tsun ai i nga, Israel myu sha ni jaw bang ai arung arai ja gumhpraw gaw da, law nna jan nga ai. Law nna pyi jan taw sai. လိုတာထက်ပိုနေပြီ tsun mayu ga gaw dai rai nga. Ya dai gaw anhte myit chyu na lam kaba langai. Dai gaw hpa rai nga, Israela myu sha ngu gaw, Egutu mung kaw na mayam grup pru wa rai nga. Ya Sina bum lagaw kaw du ai mayam ni rai nga. Mayam ni hpe Karai Kasang gaw jaw bang ra ai, ngu nna hpyi dat ai shaloi da, ndai mayam ni jaw bang ai rai gaw, ra ai hta pyi hpa byin ai, jan nga ai. Myit yu na lam re. Anhte mayam ngu gaw matsan ai, n lu lu n lu sha yak hkak ai. Matsan ai masha ngu gaw masha bai jaw na hkum tsun, lu ai hpe galoi mung hpa byin ai, n mat na matu zing ai rai nga. Lusha n hkru ni masha bai jaw sha na hkum tsun, tinang lu sha na matu hpang shani n jam jau hka galoi mung hpa byin ai, zing na sha myit ai, mayam ngu myit. Ya Israela myu sha ni mayam rai nga, Israela myu sha ni mayam gaw re, rai timung, Karai Kasang hpe jaw ai lam hta she kabrat ai. Israela myu sha ni lu na i, n rai nga ai. Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, Egutu mung kaw na pru wa ai aten hta, Israela myu sha ni hpe Karai Kasang gaw hpa byin ai, ja kaw na gaw dumsu yangma yawng jahkum jaw dat ai. Lachyum gaw dai ni, Israela myu sha ni jaw ai ngu gaw, shanhte nga ai kaw na jaw ai n rai nga. Karai Kasang shanhte jaw da ai kaw na, Karai Kasang hpe bai jaw ai re majaw, shanhte jaw ai gaw kabrat ai, jan ai, hpa maraw jan ai, Karai Kasang shanhte hpe jaw da ai chyeju gaw hpa byin ai, kabrat nga ai majaw re. Lachyum gaw, ya dai ni anhte alu jaw bang ai, ngu ai shaloi, chyeju lu na matu jaw ai hta, chyeju lu na matu jaw ai hta, lu da ai chyeju kaw na jaw ai rai ra, n bung ai. Anhte chyeju lu na matu jaw ai rai yang, nang lu ai chyeju mung galoi mung n kabrat ai. Hpa majaw, nang lu jaw ai gaw kabrat ai lam n nga ai rai majaw, rai timung, lu da ai chyeju kaw na jaw ai rai yang, nang lu ai chyeju mung hpa byin ai, kabrat na ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang jaw da ai chyeju gaw hpa byin ai, kabrat nga ai majaw re. Dai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni poi daw rai nga, anhte hkum shagu, Karai Kasang a chyeju n lawm yang, dai gaw dung na lam n nga. Dai ni Madu Yesu Hkristu de rau sha ku de shang na lam n nga. Rai timung, dai ni Karai Kasang Madu Yesu Hkristu a chyeju a majaw, anhte yubak mara kaw hkrat sum mat sai. Rai timung, sai hte anhte bai bai yubak mara kaw na awng dang ai ni hpe, awng dang ai ni byin hkra, anhte hpe bai hkye la ai. Anhte gaw mara hte apung apang agang chyalang ai ni re. Rai timung, Madu Yesu a tsawra myit hte anhte hpe bai kalang mi bai anhte hpe dinghpring ai chyeju hpe bai jaw ai. Anhte gaw n san seng n chyoi pra ai. Hpung up wa kaw na hkawt anhte kadai mung tingnyang gaw tsap na lam n nga. Rai timung, Madu Yesu a marang e ya tingnyang gaw tsap na mungga htawn na ahkang lu. Anhte san seng chyoi pra ai hte, Karai Kasang a sha ku de, poi daw de shang na ahkang lu ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju rai nga. Dai majaw, dai ni anhte poi daw rai nga ai hte maren, anhte tsawra hkungga ai nu wa ni yawng mung, tinang myit masin gaw, aw, Karai Kasang dat ya ai kasha shingtai wudang ntsa kaw na Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe myit dum let, anhte poi daw de yawng jawm shang wa ga, ngu na lajin mayu hku re ngu. Anhte poi daw gaw lit